Ko kori ke huwha moa I he talamalo e whanua. Kau maa ngahi tala whatapu kotoa pe, wha whatapu atu me polo kalaman. Kai atai whenga maari e koe ni ke whakahoko atu ai mo polo kalama koe. What whanua wha ki he weekend. Malo mo tau mao e aho whakawha koe ni pia. Malo ngahi ngau e kuo whakahoko mai. Mi he ngahi ngau anga kotoa pe mo iai pia mo apina. Lama ke tau kau whataha I he hoani he whenga maari e koe ni. Ke whakahoko atu e tau polo kalama ai. I he taimita tau pe ko whampe ko wangole rea pe polo kalama. I he re au pe mai atala o ki tau wahe ai I he hoani. Ko loto whake tai le rei ai Mr. Po Paulo Piven Pigal ke tau kau whata I he hoani. Piven malo e tau mau e hoani pe malo e ngau e pe mitongan. Mo whewheha ke Piven
ki he aho fo o koni toi pe aho falaide a bongbong tonak sapate peta wa ewa ke pale mia mo fe hake bibe malo bisolo malo mafanga mali ko ia ko le te peke hu fanga te fatapu oku toki tala fo ke kapteni lelei e solo me taimi ho wai taula ono moni ga hala fonong tau fua mai e waha tahi o ni nei ga ye a tau amanaki e ange a hio tu fa o e ko tui o kui kai hoko noa e u mea goino hoko e haranga fa politikale fonuan o tui ko whainga maari en ge tau wako tau siololoto pe tau fehu ia hako e mea mahu inga what matters most e fui vai harako Ko tu me halko ko whakau kau iu te tonu ke tau. Pa ko tu ko toko lahi ka kai ko ni kuna mahu nga ia tau ngahi mea wha politikare pe moe. Kau taki ho tau whanua ngahi ngau ko mo whai. O kuna mahu nga ia bito i ki waha taimia tu koe ni. Ke nau sio pe ko whewhe tu tau wholau ki ai. Tau whanonga i hala koe ni me ngahi diriu na tau whai koe ni wahi fulu. Oku na uhinga pehe ngahi diriu koe ni pe kai. Koe whanonga koe ni tau whanonga atu ai o ku whiamau ke hoko atu koe whake nihu nau tala mai ke ki tuku hiwha diriu ke ki mātu hiwha ho whangai whatapu ka tau ki i ngā we e te whai mea koe ni ku os ai ka tau toki hoko atu ka koe ngahi mea ia ku lawa ke sio pe tau tolu ki ai o ku whiamau ia ke whahanga ia ki ai ko ngā ke lawa ki tau wholau pe mo tau laka pe ki mua mga hidiriu ko ia ka ku whewhe tunga ku au ke tau teo koe ni Filipare mea i he nea mai koe ni ki he whoi hoa koe ni ko ia na o se tapulo kalamba ne fina ku papa i lewa ko nomination ni ho ai ko ne fa hua ne afi ko nomination ko a fa fanua ai ko tu ne taimi ni to ua e nomination ni i fare area o to tapu ni fo nomination ni a pompo koi fa to no a pompo o kai ke tau iro pe to ai ma grupo na fo tu ana nomination ka ko ne tu ia as of today o to ua pe ko lau mali fo ke whakaukau e solo pe koe whaunga pēni na i tau mua ki ai inten ki ai lau ai liliu e lau ke osiange koe whoi maire taha koe patau au ke te pi patau ngau ea ke whaunga koe nie ono tala ngai ai kahau ai tau whanau e whapouri hange ko ngoi ko pēteni pe ko mea na anga maheni mai mei mua ko i he anga e whakaukau ko e anga e na wau sia mei mua ko ta wau mai ka to tonu whaki e solo ke ta wako continuously improve sia he umea koko pa tau whakalere i o alo fe unga moe mama mama e lotu pe moe ako o kai o amanaki he ko me ko ni he neu me ke ta fatata no he ko kau ni he fo o gau ene ai fa fotonga o aho me anga e tau fononga ke tau fili ha pare mia ene fatu ha pure anga ave ga falala ene afio falala ho eiki me falala kakai ma tu ko patano fo ke fakau leaving no one behind o we ga go hinga tano pe he kakai we must consider ai tau structure mo tau society in totality ai ki au he ku whakakau he ne tu me kone taimini
Ko ngo I au pito. Ai mahino mai ko e foto pare mia. Ai sake ke magatunga he o mo tama engineer. Ko e pare ake tau fehia. Pea moe lopa kovi. Ai ko ngo I au pito ko ha makatuunga ia. Esta basis o langa pureanga. Ai ko me go take a step back. Feel obligated. Yo hanga nge o whakatala noa e mea koe ni ke kakai e whanua. E whanau mai ni awhio, whanau mai hau iki, whanau mai kakai. Pe koe me, is it really koe mea ni o tau amanaki ki ai? Ke osi e whiri. Pea moe amanaki moe whalala e kakai ke nau kau whawhawhonga. Pea nau toko o mai o tuku tau toi holo. O he whakapouri, he tua whare. Ke whaka kau. Koe mea koko kuongo mamahi taha he kuanga I kusio. Koe whaunga ke o mai potu ngau e koe kau, o mai portfolio koe kau, ka watu e pou. E foi pe koe whaunga pe. Na unofa nena e whakau solo ki he. Nau koe o pureanga Britania e kune resemble ai mea te tau kia tau tolo mahino e matuatuange nau civilise pa moe fuoloange nau lolotoange nau historia kau whakalangi pe nau tui o kai ke kako kunofo ko whakakau ki ai o kai ke utui ko ha whaunga ino ngau yaki he whare area Britania ke osi e nau whiri nau o mai o toki whetolo ngā ngoi holo he whakapouri ke whatuha nau pureanga aki ai palo mesi o ngahi portfolio mai ai koe me e koko kuongo ongo hala koe ka au koe tau whehui lewa mea ni ke tau sio pe ke ke ne hoko mea koe ia pe tuange pe ke hoko mea ni koe ke mea mai ne awhio koe anga e ne whalala anga e whalala e kakai koe anga no tālanga e kahau pa tau tuange pe ke hoko ope hepe ai ko nofo o ha ke tau hoko ato o whai mea te tau amanaki ki haola kuke o kui kai ke utui o whakapotapoto he nau whakakau au solo koe kau ni he whiri whaingo fua olo aki he nai toku mafuri pe pure anga he tau whakau sipe na mau toku hoko pe o kabinete he au awalo o Sanuari nai ilo he taha kotopa koe ke utui utotoni ki toi e whaha tipto wai had it not for the interventions of His Majesty, he threw he ne kau no pere. Nai ke mei I furi he pure angai. Ai a koe osko koe ne tōwholofola na koe kuanga koe whanonga koe ki ai o kuangi maari he koe talo koe e mau ngau e mo e kina pe he whakahoko e ngahi reform. I he whakakau ke he lelei ai whanwale. Na kai ke wa manaki au ia. Na kai ke wa manaki au ia. E ili fia pare mia, ke fili pare mia koe ni. Osko ia une mau endorsement e kakai, o mau endorsement e tui. Une mau endorsement e kau hufo ou. Kau ovare au he ne ngau ia ke ai engineer, ke whakatau hosi, hono tuunga. Kai ne tukuange ki he iwi o ene tui mo anga I tau
whakaukau ngā wei ai pure lele. Kai ke? Whakahoware apu ka te au pako. Pea ku whie mau e so au mai ke ahon te ki ai pe ke ui ha whakatahaya. Ai kau whakafofonga. Ka koe whehu i ko hai tene ui. Koe tari koe nina e whetne raki ai whoke ngai tau mai koe ai koe ke ngau e whakataha ka whafonga kai. Ka nau whehu i mea tatau. Koe whehu i koe au whehu ia ke pare mia. O ia hui ai mawhai ke ne ui. Ke tala noa he funga tepile. Ka ea i siu o waha tala noa he funga tepile. He koe ngā koe mea e koe e ata i ho nau lau maari. Pake manatu pe koe nei tala pe kuhu. Tala noa pe. Koe iu toka ngau ke au ke pele ngese mea koe i siu. Ka i siu whikawaki. E moi hau eiki whikawaki mone. A fio. Whikawaki moi passporti. Whikawaki moi kere. Isiu e o mai tala noa i he funga tepile he mama. Koe mea koe he na uhinga whuki whatano koe he. Taimi koe nei teke ai ai kau haters ke a kirispa moi pahtoa tala uhau ke te tue lao ke toe mawhai tui. Kakau whuka kai ako nau whai tala noa koe. Kau nofo whakatomutumu o pehe pe kuana whewhe nau whakaukau he koe lao pau ke urak pāsi e wharearea. Pe hikai ke hoko koe lao ka ore ko whakamoni kai tui. Pe hikai ke ia ha mea e whakapuri. He taimu o mahea tala noa i wharearea. Aia ko ngahi whakat iri whiai ke whai ha tau whihia aki. Ke maka tuu ngai e te mau ha paoa ha mawhai. Aia ko sio koe whai enkola ta tau pene o ko whai koe ni. Pehe koe hau e no pere te tau te whakatau e passporti. O hange ea. Aia ko ulau hange nia e hau pea akiris mo e ne lao. O hai i mai ko ngai ko ni stutone koe. Aia ko o gai mawhai tui. Ka ni whakapipika te ia e ne lao. He hangai whakatala noa. Koe ni kua hake mo mea koe ni. Hange ni ai hau pe no pere ia. O hai e ko ngai ko ni stutone. Whakapipika te ko ngai lao tau whatau passport tato. Pako kui ngā o e pēten tatau ahono o mai ke whakatupu tau whehia. Kai ke tau sio o mama ke hala whanonga mahalanga ngā ue ke lelei ke whanonga. Aia ko o kui kai ke uhanga o ilo i ke kemi, hongo kemi he taimini. Mahino pe ka te au koe kemi o kui ai ai lau maari e koe ni engineer ke tau whihia. Ke tukua mea ki he ka o mai au ki he, tuku au ki he. E koe mea koe whanonga ai. Koe konga e ngai negotiation he mea. Te wa te pōpō ka pau te o mai ka o minister koe. Ka pau e te mō mai ke usea e whare area. Te wa te pōpō ke he. O si o hao na ke mo pe atu o mai te nara ki tolu noa ka u lava ki a tasi isu solo ko ngo ia upito pa ko au ko you mahino ka jau what gonna happen tomorrow pa ye mahino ka jau ia pe ko ha me ha fina ngalo tua ka ko me mahino ka jau ko me ko tau si ka uhala me mahino ka kai ke tui ko ia that is how o te tonu ke tau fatua ka whanua. Koe ne tō whoki hatai ni mi ku mahino ai ngā ua koe ni ku whai. Pea ku talo pēna whakatonga i ona he kakai he o se koe ne tau li liu a whihonga fulu. Mo ne hoko ngahi mea koe ni o tau whanonga mai ai. O ku hoko pe koe konga pe ia. Pea koe konga whoki a ki mene ku whai miha ni kange koe ni kunau candidate. Pare mea ka ku ngā ue ake whonga ko ia. Unau tala mai na tolo koe kia ha lao ia tene ta off ki nau tolo.
he ku whakangofua pe ki nā tolu ke nā warea whakalongolongo pe, toki o hake pe he ahamoni te, pe toki malanga i ai ke toki se whai e pālo tika, ko pau ke nā o se whai na te a rea koe ni, ai o pe e toko lahi. Te tau te whoki pe ke whai mea o ta tau pe, ka pahe ka ke liriu e tau sistemi he kai pe ke tuku, ai umea e koe ni te e ke hoko, pe ko liriu e koni studo ne, ke tau beanga ni ke whili mahe kakai e pare mia, pe whili mahe tui e pare mia, pe ko hape hawhainga liriu ke o te whai ai whakatau hosi e piven. Ka ko ngai ko pau ke tau ki inua te e ko ngatahi e whai mea koe ni, ka mou toki huki whare area o toki whai whai liriu koe ni. Ka koe ne tu koe ni, o koe ni huna weke mai heni, e lava ke kantiteiti hataha peko pokatau. Ia taha ia koe mo pokatau. Kantiteiti pare mea. Kia au ko si o e taimini, we need to mitigate damage control. Ko ana moni kia au ko ka pau e toi e whahu nomination ki a pokatau. E feta complicated. Tene feta complicated ai issue o ni. Ka na talu pe me ka mata mo mahu inga ia ki whakama o po whonua. Winga i boi ka pau na ki whatonga i nau talu pe pehe o ko amanaki e toko taha pe a nomination. Na o au na whai au homo e ka whenga i whatara noa i heo e ki e nau ki malumu hi fo peke tau stabilize. Ka kona moni fo ke he anga e whakaukau e au sia ia aho ko ia e so. Ka ke pehe ko ia umai ke aho ni mai mahino mai ko evil. It is all evil on the fatu. Pea ko kulau ka aku ko whakamea pango ia pe oku waiti he pare mia ai foi mounu ia. Hena kai pe ke whakatoa nga iau pe ia anytime he mau ngā we ke pehe ke whakatoka nga iai o kuia hawhahinga na tula pehe ni. Whemo e kina pe mau takta whemo e kina pe hono. Whenga i ke whakatonton wha mao popo ngai potu ngā au. Eki whai waha time no way. Hei ke mau tala noa whakapolitikari. Ko time koe na ose e whiri na aho koe na whai whiri na kui he ofisa pare mia matala noa ki he mea ni na ore mai a he ambastoa siaina. Pea ko matoki matuku mai pe he te uone ai ui koe whiri. Pea koe aho pe taha, ai koe osipo koe whiri aho pe koe taha ko rere mai ki office pare mia. O mahino ko hai puhu o foto ke pare mia. Ui a whakata, whawhi mai ka utama fo. O te fuho hae ke ka no pere, he kono inga he koe dimensinia a ene afio, he whakakau. He kono inga kai ke utui ke osi kono furihi he ne afio ai pure anga he foi tau osi. Ane tuku noa e tau ni, nau whakau pehe. Ai na kai ke usio wa hapalpare. Pea koe whakau ko mai pehe pare mia, tari ke o mai kau mea koe mei tahi. Ka koe taimi koe ni umarotonga whemo e kina. He te uia koe ni koe ai iyo, maulotonga whemo e kina he mea koe ni koe e lulu tai. Nei ki ground whoke waka, pa mau whengawe aki pa mai sivole veisini. Ke lava o whahanga au ki ano o whakakau mai airport o koe airport a hapai me ke whangofu e tō kia isa. Tunga ke neki offload e tai
ngai lo te mau fe mo kina he mea ko ia toki whanongo pe auia ki mui o os whakataha ai konga ka hufo o ongo engineer whawhonga tonga tapu uruaki ka moi paremia pe au ulere mau eke paremia pe o ka whataha o taimene ne loia ki ia tama e ore o kege o mai ka tama koi meitai toki whanongo pe auia he aho ko ia na o swataha na to ai wa kaire wa ke u fu te fu a kai malo wa ne ko nyanga be mana e fra fe be ke ke bona e o mai u tala noa se ka wa ki mo u condition to ko ka hu fo ke to ko e wa ta ta ki to pe a tu mo ya ki to kai maka tu nga e na popo o ta bona ro ko mai ga wa ta te mo wa mo to ki ai ko fo nga ia o e anga maheni o fa ta ho si ka wai ke tu ia o ka mai ko ve paremia na ufa ko pa fo ko o wa ka ni ma o takso kia o wa kai e tau ia o ki mui ia o mo sai e ma ki ni pu kofi pa ko fa matara ko ia ke albea o anga de popo ke pare me pa aluia fa ni nga we o le no folo e ka fa ta ho si ka ka la mari le ye sio tu ku pe ka fa ta ho si e mama pe pare me ya mama tu ko ke ko te fola ai ko na mala na ma ko fe ko nga ko mana ke fola e fola o ku muy a ke fola wa ke to suspension toki uhinga ko tok no fo fa uhinga me ai ta uhinga leva a ka to o engineer ko ni wai me o la ki ko me ko nei kai ko ke fall in places uaki ko ke si ko tala no mai ai o ai ke fa to lo ACC o ku mama fange lai pe pasikare ti ai he fo i ke si ko ya o ua o timing tolu tai whakoni struto ne tutuni o no fo fio whakakau pe wanga fe ha tangata ta mai lelei ke ne mau e koni struto ne ki mo ape na tau te ufai Filiparemia ua whana ia de potikati ki mo ape he Filiparemia ai o ko sio o ku nau ia evil nau atakai environment is evil in the sense of it ka no fo ko me ni ko me ani na u hinga ki ai anga e tau ko o stoka mai amanaki atu toka mai amanaki ai taka ai ke whakapoto ai kau taki ko whiri mai ka koe whaunga ni anga ai ki au o ko ngo i au pito ai amanaki ai kakai kai ke utui o hoko no e mea koe ko utui o kui pe tau mua fisi mua o tua he mea koe mahalo ko he uhinga inge expose mai mea fatu i he loto au whafofonga mea fatu i loto i whakaukau e whaunga he koutui o tokoni lahi ka au e kusio ke osia te tau whamanatu e tau teo ni manoa ai koni stutone e koe kuonga i maama tau toi whanongoa pe he weekend ono toi recommit he tui ono ai whanua ke otua neongo hange ko ho whamatala ko umea ko nu whai he kau whakafofonga koe nau whaia he kukai ki halao ke ne taofia. Eia koe mea ku kowi, moi mea ku sai, e tok ti te min bea i halao. Eia ka pau, o ku kai ke taofi he lao, pa ku sai bea, pa ka pau o ku taofi he lao, pa ku kowia. Kai ke tau whenga ke tau hanga of exercise, ai mama pe koe, ke tau lama pe o tala, o hui kai to tonu,
ke o mai e falala mo amana ke kakai o muhu I holo he tua whare he whakapouri. Pena u whaia e whakatau hosi, whaia e hono tala kovi I o hai mo hai, whaia hono whatu e tau whihia, ke whakamagatu unga o mau e mawhai. Ko uhinga ke o mai e ho mo e mawhai ka au, ko no hinga ko mea mo mea. Kai ke whaia hatala noai, ko au te ulawa o mai e lelei koe, ko au te ulawa whatu mea koe, ko au te ulawa o anaki mai e ke mo ui ai kakai. Kai ke whaitala noa he platform goia. Kai o mai e ta mai. O mai mawhai ka au he ko mea au ko mea ia. Pea ko mea au ko tene whatau e passporti. Pa ko mea o ku pehe. Ko kuhinga pea koe o kai halau e ken taufi. Ka kuhinga instead a sign wa indication ia. Wa indicate ia kakai o mama. Nanga big for kau. Koe tu whakata ni mi e piven. Koe ngahi mea kotoa pea o ku whai, I ngahi area, o ku kai ke o mai ke sike whanongo ke hangi ke press conference. O ku whanongo kakai pa kunau sio atu ke ngahi mea koe. Abina fia kakai he umea pe he ku mo asimai ki mua o whamatala ke kakai. A ngahi mea koe hoko. Pako toenga koe ngahi area ne o ku whakalao pe. Ngahi area katoa koe ia ku lau pe he kakai koe area whakapo uri he koe ke. O koe ke mo hau ki mua ke lawa sio te kakai koe hanga hi mea koe hoko. Tako nenga o koe ngahi area ni koe ngahi area le rei pe. Koe whehu whene taha kumahu inga ke o atu ka koe. Ka paurewa koe ngahi mea koe ne he kai whake lawa tahia li liwe loto ai sake. O pare mia ka pau koia. Pea kune os ave e ne tohi fotu ke hoko koe pare mia hoko. Pea ka pau koe hanga I mea koe nuk tau whahoko ni tau tala noa kia ke ngai tono no. Pea ngai whihala ke ngai tau wakai atu meheni. E kai kene li liu. Ka lama mo tolu ia ku mo I loto. O li liu ho mo whiri. Ko inga ka pau ku mo behe. Ko pare mia koe wha ui he whakapouri. Pea me ka engineer. Ko pare mia koe taha. Candidate koe taha ku te ke fu ilo to ha mo wakai ki ai ka ko no pere ia pa kane tu rewa ko ia ko ngai fili ko te mo fai ko I tabe ko taha pe ia ki na tolo I he ngo ko ia ko mo no fo pe I he pare mia ko ne ku mo lotonga ke lotonga fa matala ki ai o ku wai ngo engineer ku na nawa o ave ai o me a ke fa po uri pe ko mo hiki mo to ke pare mia ko no pere o fai mea ha mo fili. Ka ko ngai ko to ke eke atu ka ko fe mea ai o ku mahu inga taha ka koe. E ne tu ko ngā whaku waho la kanga ta ni ko minister koe o pule anga lolotonga. O ku mahu inga ke fai ho fili ke tonu e pare mea pe ku mahu inga ke fai ho fili ko ngā ke hoko atu pe ko minister i pule anga hoko. Koe tu koe kai minisolo. Koe tau whiri e hoko. Koe anga I te whakau ke whiri. Koe tau whiri peta to he lesa evil. Te mei apia pouf he tawhaki. Koe anga e kusio. Ke tala noa I ke mama. Kau whogene he umea koe pate uhanga ea o hake I whare alea. Ke taimi koe malanga I koe mea. Ke mautala noa I ke mama pe ko whee ai whaunga with lesser evil. He kukai ke ko alwa tu pe ni atawa ke tuunga ko toko ua pe o ngofi ai o ngo quantity. And then we have to assess ki au ko e kawe ni he fili e whaingata. Ka ki au koe hai tofa hala e ongo tangata koe ni. Ko poini koe aku solo. Ka tau e pepe ko hai ia naua e pare mia. Ko whatongia koe I whare alea. Te ukei lulu pe ke pure I le e whonua. With no tauti. Hei kai ke pehe ke kau ka whahai pe te
fili ke fa pe au tuku no ia me ko pure ko ko asenita ya aku pe ko mente dia na u aki me he kakai regardless ko tala no ani solo pe tala no a foke to la ia ko kakai te pire ka no pere hange una tu fe hangai ko tala no ago tano pa fe hangai pure ko vi mo pure le regardless pe ko no pere ko ka ko falala tu te ke hanga establish ai fa unga ke pure ile le fonua te fili au ya ko pe ko ko fenga ke town play and notion oku te ke to ko lahi sai pe ko rapuia ka ko fili he kakai ko foi dimension o kai pe ke te tui ke ko solo ko tau tol me ka no pere mo tui ko kakai pe o ka ya mon man wai ke fa ke tau tol we are all people in the eyes of God we are all people ko ai ko ke pe ko te pire ke he e ko vi ka no pere e ko vi I kai ko me ni te kono mo ni solo ko amanaki he mana tu ko tok fu ka weni e foi face ko o cycle me ko fili fale ale mandu ko ave ko ke tangu tu no a una tawra ki hupe ki fale ale na fatonga e holo a o kutunga ke ko kwanga ixio ko pau ke o hake u me goni na whakalongo holo pe foke ka whawonga he ko ngana everybody had their interest ke mau hane portfolio whai e pe whakatau hosi aki o au pe ke last minute ai ko taimi ko po ke aho ko tahaga whai whiri o to kua mohe tahai aga haki whaitu wai ke whakahawhi ke o te ya tato e vai na uka masi isolo tau osi mata mai mea ko ya mo ne furiki vanu tala no ko ni o mai pe fu frauri lo ria fo tu e tu minister ko o mai fu o mai fu pure ya te ko o fo tu ya he kai tu ko kakai ko na ma o tau ke do a ko le ke na lava fa hanga o ki le ai fo noa hangi ni o hokorewa o se peko e whiri o se kakaia tata mai na tolo tok tak ta whakasio o hae mea le reige nau mau ma nau tolo whakafoi tui o pepe heru o au peia o hinga whoke e te mau e mea le rei he tafe hoto pupu ha au pe ni o te backstep au te lavaki whakakonai ko ngaka te mau e mea koko te whi mau. I would like to see MPs o ku tafe ho nau pupuha ka nau mau e mea ku lelei. E mea una whaam gea ku lelei. Ka ewa o mai mo te lota tau whea ia mo evil. Ko ku whakarea pe kia io evil. Eka koe tau whiri koe ni koe tau whiri he lesa evil. Aki evil sisi. Koe konga whakia ko Ke konga ia ko te hanga te arte whi whakaukau koe. O toko lahe apito. Wate ke sio he ukau komen koe ni toko lahe apito. Polgama koe ani awhi ahon. O koe toko lahe kuna ui ka koe. Ke lesi sita ho hingoa i he paremia, whiri paremia. Ka kuinga ke o te mou whiri he evil o lesser evil. Ka mou whiri he mea pe koe. Poka mea kuinga ke ki ahi ia ngei whare area. Tuku peke nau malanga ibe a kai fale area na dol pa tu pege na fili pa fili to ta to ko ba mahino ko ni hia na fili ko ke ko te nga ga do na fili le ke ko nga ko ke hinga gai ke evil pe ko lesser evil ka tu adu le me fa ta ko u ia fa hen I ka ko ko ya go ya ten I will become evil ka pa ko ai ke fa hu ho hingoa it's all about you and me and I want to see the system to think along poini aku o ke pe ko ai ke ko hanga pa ko fa o ko ingoa
O ko ten ai ni to ta ko me ai o mau tatau ga to be o mau tatau be ba. How I don't see it that way, and I don't think hoi fua ne afio. Ke ne si o mai ko me ai o hoko. Ko poini ba aku wai pe ngai mai ala loya e si o aku e tau ko ni sutone. Ai na ula vega ne afi. O ku ene afio ai lipati ke ne ui e whakataha whare a rea pe tene tiso e wha. Ia whanga taimpe, pe whekau e nau te whifo. O ke tau e ta. Ke ne whakarere whanua o ke tau e ta. He kai ke toi o vai, tai whare a rea e whanua. Ko poini a wago goha ke tau sio lo loto ke mea goe ni, mea ni na kai ke au o ko tuange pe ke teka. O ko loto ke tala noa e whakaukau, ke tau whehia, ke whakaukau, ko ngai i wase fie ivolo o tau whi umo aki. O kuhinga e koe aku. Pe koe ha, koe au na wamanaki pe koe ha, na wamanaki ka pau na malohi e tui e paremia. Koe ui ko mokoi ne a fio mokoi kakai. Ki eno, e kene tui, koe u dimension koe, koe fu invisible he ni e ngau e ai. Kau oho vare au pitau he ne o mai o engineer, tau kei mo matau tau. O mai pauri lori mo sela. Si. O ke ka pau e o mai ke ufiri he o ko tama koe, mo fute e pulu te ufiri au he te pulu o to huvanga wata. Ka pau e o mai tonga tapuhiwa mo tonga taputolo tuku mai ta whaakoe. Kai o mai ai ongo engineer ko tuku mai ta whaakoe. Ne ongo, he ko wanga ni whakafufua. Mahalo pe koe arrogance, pe koe ignorance, o hoko ai e tau pe korapu. Versus he ongo o tae mausia koe moi ivolo. Ke au te uwhiri au he ongo tamako. Te uwhiri au e toa tapu heo mo toa tapu tolo. Ka pau o nau au whiri pare mbia mbe whai koe kai whiri mai ongo tamako. That is how akri e kuanga i kuviu ke lau maari e au whehia pa moi whie mau o mawhai. So ko whanongo koe he anga i na kondisini ke whiri no pere wawau ko sea e whare area. Koe whakaukau solo. Koe whakaukau. Ke sea e whare area. E konga whakaukau koe. O atu rewa toa tau wha ke tokon pare mia ke. I pare mia koe no ai ke tau whiri. So koe na kondisini. Pa nao rewa ke kau o ngau e aki koe loto ia kau whakawhonga fōu. Ke tuka toa tau whit mo e wa tahataha ki tuka. Kai o mai nao. Pa tari hai pare mia. Ai ke ko kuinga whatanoa koe ni he pau ke expose ka toi mea koe ni au ke malanga mo ni te. Ke tau, o mai e tau kaha u. O mai e tau whakatutu pore anga ke ave ke e tau tuku hau. O mai e tānoa he fuante e pire he mama. O koe pake ni hene kunau talamai. Talamai kau e piven o ku whaofa hange ku hano a piven i he tūnga koe nuku riaki he pare mia lora tonga he dainimi he tū. Ka kou seo tu whuke, kou seo tu he ta whaakea he taha. O kou seo tu kai o koe ko hanu i he kuwakai antu. O kou toa ia ho o lama ki. Tolo. Ai ke kau mea kau mo de lau ka sisu koe. Kau whiwhine koe na tangi. O te mo tango i ko au. Mo tango mo i ko mo whanau. Ko au ia ko o kai ke uila po hai hui o ko Hawaii o fia heni. Kau i kai. Antu i tis ko le leibe ka kai. E ke koe ngai ko sea tu ki ai e piven. Neongo kapana ke whalongolongo pe koe. Ka tukuange pe e whaiwe teka ke moni te. Mahi no pe lahi pite whainga maari e ke i kuna pe ta whakoe na aisake. Pe koe pe me whainga maari e ke ne ke whiri koe ke hoko koe minister. I hono pure anga o whatatau ke ngawe na mo whai. Ka koe ni ko ke whiri ke he
ko ngā koe whafonga kakai, ki o mai mea ko tō pe ke tariu ki kakai. Pe ko tui mahalo, e malawa pe, ke more ai, ho whainga maari ke hoko atu koe minista, ka pau e mao he pureanga koe no ai sake. Nei, os whakahoko mai ka auia mea koe nasol. Ke oe te ho haa auia he, ke whiri pe auia he, o tai kai. Koe koe poidi a koe, koe koe ho haa koe ngā koe whe mau minista. Koe ho haa koe whounga, o taulanga aki. He koe no ngā koe hasol, whakatokanga mea he mea koe ni. Nā ku make a statement e kei lele yang ka au. Ke umalo lohi fo. Koe whanau o i he malu pe pure a ene afio. Nā whanau he mea koe. Koe hano hinga. He koe alternative koe ni tau ngau e aki. Koe hano makatunga kulalanga aki. Sio kita, whatau hosi, tau whehia, corrupt. Ai ni koe na uhinga i koe e hoko i umea koe ni. Aia koe kupoi ni mea ni te ke tau wako. Ke ua te tau toi ngau e ke whaunga koe. Ka tau o maha mea o mua noble. O maha whakaukau o very noble. Noble men, noble MPs. Honorable men, honorable MPs. Tau o mai ia. Pa tau falala o te tau siokita. Hanga he takake mama o mai e kakai lerei ke ne whakalere whanua. Ngai ni solo kai peke ke toi vei ua e whakaukau e mea koe ni. Na aku tau tala noa hono o mai e tuunga minista o au pe a mate te ege sio e holo anga no ofisi. Koe whakaukau ia. Koe uhinga ia. Koe foi whaunga koe ni, koe repeat me of the same thing. Hamea ka pau e tonu ai ka pau te ukaua ui ai, ka e hala e tai mko koe ke ukaua. Ko poi ni o ka pau na e hala he, e ke i hala he ni. He ko hake ko kulaua aku, ke mauwhiri ko ni, ain koe na mauhua e o. Na ke aha tahe tene, e pehe ke ne dictate, ke o mai kai o atu e. Ko au nau foi, involve pehe, i he whiri paremia mo tokon paremia. Ko uhinga nau talanoga ni afiko ku loto ke wongo ko falala ki he whaunga ke tu whakataha o toko tāko ni. Pako mea nau talanko te utok falala pe ka koe ka pao te motu whakataha. Kono uhinga ke wongo i malu ayanga whanonga whanua. Na ke pehe ko haku inga ko haku whiwa. Ka o loa ngā tamako ni na ke maumahen mautolu. I he kua fonga maheni anga mo sa soga mo ni kabineti ka to me kabineti sa soga maheni lelei whakatamaiti nege i maheni au mo ka nau tui mo falala koe combination e tene mai hala whanonga ke malu ai whanua koe ne ki au ko na aku kai peke o amana ki au e fall in a pare mea ke whatau hosi he koe whakarea nei o mai nei pehen. Tala mai he kau hufo ou, koe nau conditioned, ke nau popo ai ka koe, ke tuka e wa tahatapa mo pawantap fitu, ki tua, me o kabineti. Tako angai ne e ku whakarea. Hae hunga te ke pai ai foi freti ko ia. He kapau tau pehe, kapau e pehat, ikai ke u tuanga, pako e whehui reo, tena o ave na hosi ke whakatau hai, o ave ki whe. Koe opsini na e koe ongo kemi na e ua peko e kemi peko e pureanga motoa, mo e kemi pureanga lolo tonga. Aia koe kuhinga hange e na ua mai, hange waha freti, kapau he kai te ke whakatau e mau hosi, te mama tau whakatau ia ke pureanga motua. Ke na o ave ki ko hai saini mai pia. Ko kuhinga ni na kai te totonu, kai ke utui na totonu. Ka pau na totonu, ke ne pai ai whahinga whakailifia i pehe, whakampangatunga pe. Kai ke au solo, kai ke utokanga au pe pare mia pe kai ke pare mia. Ka nau
o se whakahale rei pe ki ai refuse ke uke inga awe e a kabineti. O kulala ngā ke whainga whakaukau e. Ke whia pēo ko osi ngā awe he kabineti koe. Nei kai ke whaia ki a whatau hosi. Ono mo ni nā ko osi whakaha mai no peka nā tolu. O te mo te o mai o ai ke pehe. E koe mea e a ako e nā koe laia. Mai e ma ako e nā koe laia. Had it not for the intervention of His Majesty, hei kai ke tau whakafoke wakake, ke tawhele rei mai hange koe ni. Ka koe na ko mou, kai ke mou loto mou tolu, ke tau alu le lei. Peko me ego o kou pehea iau, tuku mai ke kakai, tuku mai ke he whonua. He koe ngā, he koe taim koe e toki, i pāha kai fo i mea, o mwone lau kai mo ta, I told you so. E kai ke tui au solo ko mea koe ni e tolonga. O kou tui e whakamore ha intervention he ahoni. Kai whakamore la he anga pahe kai ke tau whaia. Ke whehu i whaketaha e pimeni. Whewheka pau hoko pe o mea katoa koe nuke whamatala ki ai. Ka koe ke ne liliu e ia loto pare mea kei whalongolong pe pare mea taritari ke toki whama opo pe ki modo e ahamoni te. I ne tu. Kono uhi ngā whuki e sol. E te tautala pe e fuagau mono fua. He kukai koe ospe fil pare mea pa osa mamani. Wai foi whanonga anga te taulawa i o tala. Without a doubt, te nau alpo whaaki. Koe tuk taimea te ke tuk pe mai. Masi, oki konga o tua koe mo tangata. Pepe, na kai fuko koe pena ke ua, ke toa me tua me he timi ngā we. Nei toa, nei request fuko koe mo tahata. Koe neo, koe o ti whakatala noa ki a e wa tahata hai tūnga kui ai pe ku mo ke whe mo ki na halo peha mo ngahi ngāwe ke mai wholau te ke mo whetau lako to. E ki re mai re lai go ki longa e kuri tu ai o yo ma wa to. Koe whewe atu koe whe mao koe na ave ke he pare mea lolotonga. Te nau pou ki ai ka pau e toa e wa tahata te mo tonga tak fitu ki tua. Koe whewe atu akia ko si mao hawhainga maria ke mo tala noa mo e wa tahata. Pea ku mo ke whe mo ki na halo pe ngahi wholau mo ngahi ngā. O iyo. Iyo. Nā ku whakaeke mai au me fiske te e wa tahata. Pea ko si ui he pare mea ha nau whata. O awe ke ahon te kia. Ke nau whakataha pa mo. Ai oku osi whiunga ai evidencia mo indicator o ko alonga pare mea mo mea koea. Kau ki kai koe poinia aku ia pe pehe. Ki au ka pau nane facilitate o tui o ku ai pene lau maari le lei he mea. Ka ku tui pe o tui ia ke kau engineer. Anga i eksio ko ke anga ne whai tūtūni. He nei kau pa mo e suspensioni ia he mea nane hanga o spark. He kono uhinga he nei na mautala no pe matol ki ai ka nei kai pe ke whakakau oku stick. He kono mo ni te utatu e mea koe ni he koe whiha i ni e tau isiu whakalao mo pe atu mamawhange pe pasikare tia. O mamawhange lai pe pasikare tia he foi allocation koe ni. Kau kai ke uhinga lele ia ka au. O kuai o malise se intention ia. Kau hange ko blau ka pau nei kai ke ongo mai ko whamatala mai e kau MP4 ia e nau whataha. Ai create ko e fia wheka o sea patoki alu rewa tau unu. Ai pea ke hange bego nau hawhaka pe nau taurea ka iaha mege nau no foi process wharere. Ka koe whounga ia ai evil one go tānoa koe kia. O si mau katoa au e nau ngai whataha. He kuroto tau atai na foke kau MP4 e nega iaha nau mea bea nau tolu. Nega
na hu mai be na tolu he file ka kai mo na o mai ke popo ke prenga lolo tonga. That's how e na whamatala o mea. Ana o vale na tolu he fufoi engineer. Pe koe ha hono i kua ngā solo, koe ke uiro e au. Koe ke anticipate au pe ha no i kua. Koe mea pe mai nga te au, this has to stop. Ai whainga whonga koe ni. Ka pau tau kumi ka whanua au kule lei. That's how I see it. Hai au ngai tau talai pe rikomite tukirangi. Kai asi mai he tau kau whaka. Kau tau pe koe kau taki o mai ke mui kai kakai. O na kau hala ke henau. Koe taki whakao se ki mua e whika. Koe loku o koe whaki ke wha tala noa whika. Koe mautolu koe ni i tu a whare area. Mau tala noa whika ma te taimi koe ni. Mautolu koe ni mau nofo atu koe ni tua. Me tāko tau pēu nofo mo ne whika. Whai mata i whika ke mō ni te. Ka koe ngā ko mautolu whoko ke mō manaka mo te tala noa whika i loto. Pea koe mea whake tāko ko manatui ke tātu. Ko tā whake uhinga koe ke mō whātala noa whika mo te i loto he ku e koe o sengai whiri koe ni mō whare area pe mō tolu katoa. Matol kon mo tano Afrika mahina mai tu amatol. La beka pa tonu Afrika pa tonu pa hala be. He kunga ke ne lili we ha mau tu ngai tua. O te mau ngai tua fale area be madori. To ko ke ha me den ta of madog ate mau fika. Ko se te dai nimi ko mau ko fika ni ku o mai mau si o ke he te tu ta nimi ko si o ta ki ai. Ta ha no ta fa ko ta hongo full ko si Toton pe no pere ke a oha ke ne kau popo ana toko hongo full pe toko tata. I tai nim, kai taha ni mai pe taha ono. Ka koku si atu koe ki ai, ka pau koe pure koe wha oa ke pure kovi. Koe ke pure lelei na mou ngā tau ka vei. E malawa ke alu hatoko wha me ho mou ta wha ki ta wha ke no pere pe toki whai deri hai pe no pere ne hoko atu pe. Hai ne kabinete ana mo me ka ku lava ta ofi foi e foi ta fa ko fo nga ta ka ko covid be fo ke hange ko ke tala mai ko mo nga unu pe ke fa hanga me be mo te covid nga mo fa ka kwa mo toria te pure covid nga e fa ka wa be ka ko sa te tala no la fika o te ke ha fa ha ia dynamic ke pe ko fa papa ko no fo la fika he hongo full e ko nga fa papa ia ko ia Koe tue tai mini ia koe whika koe a whawhanua o kui e toko ta hauna. Wow. A whika whawhanua. Koe tue tai mini. Pea ki au eni solo ka hanga koe tau whekumi whokieni ka whaunga. Ke koe mekanism pe koe sistemi o ngau e aki hona whotu e pare mea whotu e ka whawhafonga o nau ia iha mechanism ke ne filter out te pure kovi ai ki au ko e kai ke tau da do ke pure le ultimately foi ma fago te tau ki a fe ha funga maka o malo ai kai fatu e foi hala go ke hei kai ke tau lava o fetonge pistoni lo tonga ulere misini ai ki au go kwanga o mea ka to pe faga stage ko pau ke ta wafe o malolo ha funga maka o tu farere ya alu ke kahau ko hala fononga go ai go o tala go o kuloloto ai evil ngai faipa go ngai wa fe evil o me go tala no go fe ma fama o pau ke tau ki solo kai ke te tafok pe me foi pepe o pepe leva o te alu ki I foi unuve ba algo que hay que catapila ba algo que hay que pau que con a pendia solo kata toist vakai pong ka ki sio que loya go ta mai fe ka wa ki pa mo unlawful detention o pita hopoate mo unconstitutional suspension o pa ko ni ta mai ka ta hokon ta te kile le pe to lo bo nga mai no abi te fika pe ta hi wa pe ke ta no pe kai malo solo
Nala biben ovatu. Da to kisia bongbong. Fa malo atu kain I he lava ko ia. Ke mo fa malo atu he lava ko ia ke mo ka mai he da pol kala mai hon. Ko te ma ko foi me ma ho inga fika na tau whenga ki wha hau, ka ko ilo I whaka tau whiha ki wha ene atu e whika, ane afi, mono te ke ta wha aki e piwen, ka ko tautou whenga beha whainga whaunga, ke lava whaka hua te whika, kumahu inga whoki, ke tau ki mao ha tau whaka hua me tuan, ka ha tunga whika, ka ko whika a koe nau whaka hua to aki nau talange, tahataha, tautou ke he tahataha ai whawhanua, pea tahani mare vai pe tahao no fe tu kwa ke holo foi fika ko ya ka ko tau tu kwa ke foi fika ko ya ni ko mai minister policy tahao no fa no ka no to wa no pe hongo fulu ta fa ki wa ke e ke fika ke a ni a bong bong e te li pe ya na ta pa na te trop wi la pe algo ke olunga ka ko ngata ta pro kala ma ke a ni ta nge pe na mo lava o hinga le rega te da ni mi ka pau tahao no ai fika fa fanua o kulawa pe ke tala ai ngawe lahi ko nai whakahoko pureanga ko ni pe mea ku mamahi ai loto koe o whainga tā ia ai loto minista ko inga ko ngawe ko na nau whai na nau amanaki ke hoko atu ai ka ko inga ko ni tuunga ko kua uke hata ini mi ko tu ko poini o mahino ka te au ko pau ke afe mea lere o hilwhakinga funga maka ka ki wha sau pulu ka tau dok hoko atu ai whamalo ke tau ka sponsor malo bito mo toko ni mai ki he tau ngahi polokalama ko toa pe whamalo te kau mamata lawa ke mo kau mai o whaanga pe ha motu e tau mea he ko ngaku toko la bito aki mo tolu mo loton he tau pe Facebooka pe he ke tau pe siko YouTube o ku lele ilo o pe fio ke tau ngope si he ngahi polokalama ko toa pe ke lawa ke mo wahe lele iai o kai kakai kunau manako ke na mamata ngahi polokalama te tau pe ia te amo ngahi polokalama ke he pe koe o kulea le holo tau ngahi media i tonga pe ke tau ngahi polokalama koe ni me social media te tau pe ki hawhainga platform I murin mo manako koe hano hulu he TV whainga fuanga whako no hulu koe he tau YouTube pe kona huinga ia ko hanga o lele I loa pe ai ko ngā ka pau ke screen e koe ki ho TV o whainga fua YouTube ho sio ai pa pau ku ke sio pe ko telefoni whainga fua pe te Facebook ko loa pe ko whepe ha mea te ke lawa o mamata ki ta ngai polokalama pe ke toki whakafua pe me ai he ko whainga fua pe tau lere pe tau polokalama ngai lia whatonga mahino ngā fua pe to pe ke toki whakafua me ai a pongpongi tai mi hoko atolu te tau te foki mai pe ke nga ke update mai tau ngai fika pe ko hatu nga ko kua uke ai ia pongpong ka ku whamalo atu ke ting moto ka mo mea tau toki whelonga ki I he taimi tatau pe a pongpong hoko a tolu moto mo wha meri ma eke mai hoko a tolu a pongpong o ku tau polokala mai ko e South Pacific Loans ai kau taha ko ia o ku nau tokoni ke ngahi whia mau whakapaanga ko toa pe te ke lawa whetu taki I Nusilani I he ua o Cavendish Drive I loto manukau lea he whika koe nā noa walungea walu hiva walu kakelea ki a select upo tene lawa pe o tala noa atu ki ati koe hawhainga whetu upe te ke tā koe whika koe ni te nau transfer pe nā doke whai whikau ke ne lawa tala noa atu ki ati koe mahau lotonga mo ue whai whikau dai ni mi he whia hukala mea maarie ka ke tā pe koe pe me whanau tonga I he ofisi ko teu I estare ki mo mea ke nau lava tokoni no walungea walu hiwa walu ko South Pacific Loans ia te ke lava whetu taki ki ai ko e kauta hako ia wala page facing store mantu whatonga enga ang business ko ni whalere I tonga hanga ke tau mai pia building I maa wha koe marketi uta fo o ko na sta watu te ke lava toni mo filia wabe taha te ria na ki tomu I ngai wala ko ni ko te alatu mo uta hoko o to donu ke a watu ha weekend ka nga ke fight deli hai o ke Christmas le ai mo ngai a lotu base facing store wa fitu tonu ni mahano te ke lava tonu mo filia I pa fa malo atu ki mo tolu mo ke tau hi mai o kumi he mo ngai wala mi he tau whare kolo wala ko base facing store ko tau whare ko ulu
ai Francis Tigats o tu ko ia hanga tu pe ke ta mo pe ta fa ke pe svesin fa ma lo la het ke ti mo dolu mo ke ia fea da fare così ma o atu whainga kiripa, ha pe whainga nau kosi o ke fia ma i tonga, te ke lava ma original o kodoa, tata te whito ke tau Pop Wax, ma o ka doa du beia, te ke lava whatau i tonga, i he whare koe a Francis T. Katz, ko tui ke tiki te ma o e pikasi Pop Wax ko ni, i he whetu, mahalo i he tue tainimi, koe Francis T. Katz tiki ma o ai, koe ngai kiripa ka donga na, o brand koe wal, i he cold, be ki he klasiko ia i he maroon, ma o ka doa dui alan ori puka habe whainga kala, ko pepe ki he ngahi brand koe papelis, te ke lawa whatau ka doa ia. I tonga, i he Francis Tikatsi. Wa a koe no silani, te ke lawa tu ki he tahiwa bi, mo Nui Avenue, i Orewa, tala noa ka taholo te ne lawa. Tokoni atu ke te koe, pea, mo ka unga ue koe kunau iai, ke kosi houlu ke whaafofa. I tonga foki o ku mau whenga ke wharere ko toa pe ngahi ngau e kou whai ai ke ngā ke lawa o whatatau ke no whahoko te whatongia ka te ki mau tolu tata te whitu ki mau tolu ku mau aahe te mei muri mau whia pitu mo whamalo lahi ka te ki mau tolu o mo ke ia whia koe ta whare kosi i loto nuku alofa koe kautahamaka koe a te si a ka pe Royal Headstone koe whika noa whaua noa hiwa whitu whanima whataha o ke tu mo lau te lava fitu taki fika ko na ke tes ke na lava to ni ko i he maka ta falani live stream tui mono moi hafua lava le tes ke to ko ni atu ke te ko ka mo me a ta to foki ma bongbongi o hoko atu